Cucu nupi le an nupi le nih piahtana an chuahpi lengmang tikah zeitindah kan cawnpiak hna hnga ti kha si. Nupi le cawnpiak hi mifim fim ka zoh hna. Keimah nak i upa deuh mi ka zoh hna. Pathian riantuantu Pathian mi hman kan hlan i a rak upa mi a nun a liam cangmi pawl ka zoh hna. An nupi le hi an rak cawnpiak kho cio hna lo. An tei cio hna lo. An tei cio hrimhrim hna lo. I kei kanmah hlan i an nun a liam ciami atu zong i a nung rih i a tar a si cangmi hna nupi le a thleng kho lomi va le tampi pulpit cung a dir peng na nupi le a thleng kho lomi tampi an um. I nupi thlen hi a rak fawi hrimhrim rua lo. Mah cun Pathian nih hin Paul nih hin Khrihfabu pumpuluk he le nu pakhat kha cuai thlai nak si. Nupi pakhat thlen le Khrihfabu pumpuluk thlen hi ai khat bak te si. Maka kha ke le orh bantuk pakhat a har mi si. Cucaah cun nupi nan ṭhit tikah nupi a ngeimi vialte hna eh ka nupi tham cu pakhat pe si ko cu ka thlen lai na ti si ahcun hi a rak ol te lomi a si ti kha von chim ka duh i asinain cucaah cun cutluk a harmi nupi thlen a si caah nan nu thlen na duh si ahcun na cawnpiak zong an a lung a khongmi cu lung a la lai lo. Cun counselor ka lak piak le na ti zong kha ai thleng men lai nain counselor voi khat vun lak zong khan ai thleng lomi tampi um khawh a si. Cucaah nupi le thlennak ṭha bikmi cu anmah te tu khan Bible ca relpi lengmang, thla campi lengmang, anmah tein Bible ca chung tu ah khan hruai hna usih. Anmah tein Bible ca kha i hmuh hna selaw thla campi peng cun va le le nupi le va le an sual si ahcun nupi le nupi le lung a khawn cun va le kha zohchunh awk tlak bak tein kan um a si si ahcun Pathian nih a thlen tawk a thlen hna caan hi a um hrimhrim ko lai ti hi piahtana a tongmi chungkhar kip cio in thazaang la ti dingah thazaang kan pek kan duhmi hna si.